Ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terus benar, makmum di Nasrani. Pokoknya orang bodoh itu kan. Oh itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terus benar serat tegas lah penting Islam. Ada uang yang kadang ibu tora tegas barang berkogolek apa? Golek. Mulane wong ngaji, ojo men tegas tok ora tau ngaji. Bocah ora tau ngaji kecangkeman. Wong iku ngaji. Akhirnya saya terkenal Al-Buti saking suwe nabian gen niku nganti Hafidz Asad wasiat ning Basarasan. Aku nak mati. Tak angen-angen wong soleh tenan niku. Saya terkenal Al-Buti, aku nak mati. Kon imami saya terkenal Al-Buti. Wes Basar malah rawani mbek Aswaja, perkara nek mikir apa aku wae wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo manfaat. Sudah gitu beliau kabudutnya keren pas ngajar tafsir di bom beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali As-Sabuni. Dia juga orang alim yang punya istihad model seperti itu. Mungkin anut ya, dia anut rodo Abu Tiyo oleh Ali sebenarnya oleh. Sing orang oleh itu bodoh. Mereka nak anut itu wong itu wong alim kabeh. Nak itu bodoh itu ora cukup ilmune gua anut. Nah ini ma'ruf ya di madzhab ulama itu ma'ruf. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sodako, iku isu sodako delalah iku sing sodako iku maling. Bakal ini maling. Dadi gunjingan. Tusuk di ko ala sarikin, mau maling kok disodako. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul. Tusuk di ko ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasodako ala sarikin, berarti tasodako hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama ya dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Alhamdulillah sudah koko ditompo maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Geger meneh. Tusuk diko ala zaniyatin. Aduh lonte kok disedekah. Dan geger meneh ya dia hari ketiga tetap aja sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disedekah. Karena dia orang alim ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo kowe rawan persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwat ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali blok-blok iki iso. Bocah kok warane angel. Kan aku pengen mesti sedekah lillah iku cek iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Oh, ora wis rugen dhewe. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa kan? Perseko. Aja glembe wong liya lho ngono. Iya. Sedekah ono taklek barang. Wis. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok nut iku soleh, mbok nut iku nak fatwa. Bodoh, mane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh, khusyuk. Ora dina tu khusyuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alimmu akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Itu oleh penjelasan lucu. Cung, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah seperti Bang maling kok sedekah. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah yo tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte lah yo nganti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan syarat ojo kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal bahaya. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek dhuwit 20.000 ganti nyopet. Golek dhuwit 100.000. Terus saiki ono wong saleh, wong alim
Dikai. Mulane ulama-ulama itu ra majibno sedekah tepat sasaran, sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa jawab. Golek duit. Saiki tak kei duit ben orang nyopet, wong wis duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit ben orang lonte, ora kok ben mbek kowe lagi mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa iman. Saiki dikai dhuwit ben gelem ibadah. Ya bener ya, iku ngendikane Nabi kana habrun min ahbari Bani Israil. Wonten semoco hibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macane habrun, tapi semoco hibrun ya ansam. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jamu habrin asline. Cuma bahasa Arab niku hibrun niku maknane mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darane hibrun terus dijamakno ahbar. Bahasa Arab pancen kadang kriminal, tapi kriminale ku apik. Tapi nak ulama ra sing terangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku mulane bahasa Arab niku sing terangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misalnya ngeten, mesti kriminal nak sing nglakoni wong awam. Robun maknane apa aja? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Robun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani, bangsa pangeran kriminal lho. Mengane tak terangno bahasa Arab ben ra kafir ya. Dadi Rabbun maknane apa? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukumnya pangeran. Bahasa Arab apa? Rabbani, sing bangsa pangeran. Lho wong kok barani bangsa pangeran kafir tak kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran, tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis usul iku nguasai ilmu rububiyah gitu. Ilmu apa deh? Sebenarnya mulane aku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh, tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Ya serasa mbok kelirokno ora iso kok nglirokno wis menengah. Lah untungnya wong ora paham ya ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Wah alhamdulillah tenan kok doran apa? Malah aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nak ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Dadi nak mbok terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Kasus malah aku. Tugale khilafah. Aku ora cocok mbek ATI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye resmine khilafah ku bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah, atau dua sistem apa? Nah, aku nak rasa cocok menanya. Kadang wong protes, sebab orang tahu kritik. Sebagai orang rasanya jadi ulama. Aku nak wongnya rasa cocok tak sebut wongnya. Mergo bahasa Arab itu nak, iya mau bahasa Arab itu dua seni kan. Ya kalau baleni malih. Jadi Robbaniun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafadz Robbun maknane. Ane akhirnya kitab tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Kiai Jawa bahwa raiso maknani bisa saking bingungnya, bahwa penyelamat no umatnya terus rububiyah. Ya ku wong sing wis watak-watak ini watak pengiran akhirnya sing maknani bingung rasa sedeng banget. Mereka golek aman nih, golek apa? Golek apa? Aman. Lo baleni malih ya. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sodakoh itu nggak pilih-pilih, termasuk sodakohnya maling yang ya masuk akal. Sodakohnya wong soleh karuan nggih masuk akal, yang wong wali masuk akal. Kalau sodakohnya maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi jadi masuk akal mau nganti ono wong maling mergo golek duit, nganti ono jadi lonte mergo golek. Enak menawa tak kei itu jadi api. Lalu kanjeng Nabi dalam konteks ini nanti dawuh, jong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kena sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli. Jadi isnaul ma'ruf kang nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli, kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf.
Ini penting kalau terang loh, terus kalau suwun jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ono ilmu, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ya ora usah kaget, ya ono sanate, ya ono napa ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ono sanate, ya ono ilmu. Terus kalau ngaji niki nate cerita, kalau ada kitab Khilyatul Auliya, niku karangane Abu Nu'aim Al-Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Kutil Qulub, ada kitab Khilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya, namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Di globalin malik. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem ya, pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Kutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab, itu karangannya Imam Haramain. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Khilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustakil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Agak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Nggak, memang harus ikut. Lah terus, anu gak berarti gak pinter. Pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ra iso sujud terus sujud loro ae mlebu swarga meneh ping 4. Lho ora iso kok ngono. Terus kreasi dhewe. Imam Ghazali nak nyontokno ngene. Kowe nak nyontokno ulama iku nyontone nganggo obat. Nak sedina loro ae mari apa meneh tak ombe puluh langsung ya malah mati. Dadi ora iso di agama iku beda mek. Kalau tradisi kampus kan plagiat Mas. Kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba-tiba itu niru orang-orang oleh mustakil malah nopo repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Khilyatul Auliya ini cerita ada satu dialog. Saya pernah cerita, muga sampeyan iki nabi yang sezaman itu gak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Sinten Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Rumono ya. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu itu Lot dan Ibrahim. Sinten Lot dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lot dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim ya pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lot. Makanya disebut waqala inni muhajirun ila rabbi. Ini rumakna. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe bengi-bengi rene kok ana apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula untuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Jadi kaum napa? Jawab Nabi Ibrahim ya, qala inna fiha luto. Napa? Qala inna fiha luto. Lho piye to malaikat? Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge sapa? Lho, jawab malaikat yo wis roh aja. Jawab malaikat itu darani bodoh ya ora trimo. Ternyata jawab qalu nahnu a'lamu biman fiha la nunajjannahu jadi. Aku luwih roh timbang kowe. Gampang tak evakuasi sik kuwi. Lane dari sapa malaikat tersinggung kan. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran itu. Jebule gak trimo darani ra roh. Ya malaikat itu dolan Nabi Ibrahim. Ya dolan takoki. Aku ora usah arep dolan malaikat di Israel iki. Ya takoki, jenengan ada acara apa kok kesini? Ya Ibrahim takok acara nopo kok jenengan dolan rene? Jawabe aku itu ditugasi pangeran ngerusak Malik kaum nopo Sodom. Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir piye-piye ning kono iku inna fiha Lut. Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge Lut. Jek malaikat gak terima wong. Qalu nahnu a'lamu biman. Aku luwih roh. Gampang toh sedurunge tak rusak tak evakuasi. Sik lanunat jannahu wa. Berarti yang sak zaman siapa? Yahya, Isa. Ya terus enten Ibrahim,
Loh, terus ada sezaman tapi tabek matbu. Ini Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak istihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wow. Jadi Nabi Musa ini alsah itu pelat. Ya, karena beliau harus jadi nabi, kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Jaluk jubir. Ya ono nabi jaluk jubir. Berkode ini apa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi ku Musa, mulane sing tok wahyu Musa. Engko sing kon nerangno Harun. Dadi ono nabi jaluk napa? Jadi qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terus waj'al li waziran min ahli Haruna napa? Akhi. Sebagian riwayat jelas wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi wa akhi Harun utai dulurku sing jenenge Harun afsahu minni lisanan. Fa arsilhu ma'yarid ay yusaddiq. Jadi pangeran niku api antenan. Wong ngangkat nabi. Ngangkat nabi di luapuri ngono ya ora tersinggung. Gusti kok kula sing dadi nabi, kula niku pelak. Ngeten mawon nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir. Ape pengen dituturti, ya jubir-jubir lah. Dadi ya ora nabi. Nek disebut apa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Dulurku Harun afsahu minni napa? Lisan. Di Nabi Harun cara saiki kok mubalek lho, sing roh ilmune detail ulama, sing midatokno iku mubalek. Tapi kok jadi tok dir-dirune iku mubalek kok terus ndi-ndi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting ya kalau eling penting. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. Wa atainaul hukma apa? Sobia. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma sobia. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir udah somong jadi malah ma'ruf ya. Nabi Isa itu selalu Nabi Yahya selalu tanya, ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Jadi Nabi Isa tanya, apa? Ya saya senang kumpul orang baik. Jadi Nabi sinten? Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Innaman nabiyyu bimanzilatit tabib. Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo. Di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik nopo penyakit. Ya soal kue rawani itu di ketularan itu mungkin nabi. Itu ya terus anut jajal. Tak jajal. Ya ini dua ini sarap lu jajal. Nak kepleset bisa saya ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin pengenan, tapi dijamin sopo. Seneng kamu anut barang sing ora kena jinut. Cuma ono ilmu, setidaknya kita tahu ngono iku ya ono ilmu. Jadi nabi itu bimansiati to, ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman berkawan. Lain cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok wong fasik ya do biasa. Nak menawa, ki pokoke dalile nak. Itu Said Ramdan Al-Budi itu yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia i'adah zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok belas jenenge biasa tertentu karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad, zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras. Beliau sampai keluar dari Syria dilindungi di Arab Saudi. Ali Asobuni sekarang nama Sofatut Tafasir kata lah. Kalau saya terang Al-Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali dawe bangun. Nah aku kon milih ya milih madzhab saya terkenal. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan
tasyayuk juga gitu di Syria itu. Ya sampai Syiah atau tasyayuk lah, pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya pangeran yang jadi kuasa. Pernah ditanya Mbah Mun pas Yai kunjungan ke sana ditanya mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampai bahasa Arab mbok apali opo. Suka cek mujamalah cek mudaroh cek opo lah sing pantes-pantes cek mudahana cek opo. Ditanya jawabnya gini. Aku tak rewangi kancanan penguasa no, Syria itu gue melindungi madzhab ahli sunnah no. Nah tak api itu ono sungkan. Jadi ahli sunnah rapati diberangus teman-teman. Terus kata Yai itu bahagada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih mazhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan mazhab tertentu, lalu menamakan mazhab kita itu subversif, mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahabi misalnya, itu makom wali nggak ditulis makom keramat, sentral kemusyrikan, yakin? Loh iya ndak coba aku kira-kira. Berhubung dia ini yang menambah Pak Bupati, moga ziarah nak pengen jadi Bupati Balen. Wes keliru ralas yang penting. Bupati deh Pak Ali deh. Oh urusan gue Bupati. Wes ngono lah, penting makom lah ditulis di sentral. Lah ya umpomo. Aneh. Mari kita gedeng politik teman-teman. Namanya barokah ulama sing politik yo ono gunane. Saya kira usah jajal. Mungkin manem sepiro. Kenapa kok jajan? Mangan udah dijajal ya warak lah, jajal bolak-balik susu ya warak. Ya tak balik malah. Jadi andai kan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu, bedanya aswaja dan nggak aswaja kan harus bedanya. Wah angger cobaan ini sudah anggap ulama, ngerti mata akeh ngaji ya dianggap. Jika di Indonesia itu sering ada ulama GR mau ditekani pangap. GR, wah ini seneng ulama. Suatu saat si pangap tadi dolan ning gone firqah yang enggak dicocoki ulama tadi. Lho, padha wae iku ya ditekani. Mergo si ora koyo padha wae kan di umat akeh disebut ulama. Ayo repot. Nah singkat cerita, mazhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andai kan kiai-kiai aswaji itu tidak dekat pejabat, tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok sudah dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terlalu makmum dia asal. Pokoknya orang bodoh. Itu kan, itu disalahkan semua ulama sak Syria, gak tegas ya. Jadi saya terus nggak serat tegas lah penting selamat. Ada uang kadang ibu tora tegas barang berkegoleh apa? Boleh. Malah nih uang ngaji, cuma tegas tok atau ngaji, bocor atau ngaji kecangkeman. Uang gue ngaji. Akhirnya saya terlalu Al-Budi saking suwe nabi angen niku nganti Hafidz Asad wasiat ning bahasa rasa. Aku nak mati. Tak angen-angen wong saleh tenan niku. Saya terlalu Al-Budi aku nak mati. Kon ngimami saya terlalu Al-Budi. Wis basar malah rawani mbek aswaja perkara nek mikir bapak kowe wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo manfaat. Udah gitu beliau kabudute keren pas ngajar tafsir di bom. Beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali As-Sobuni. Dia juga orang alim yang punya istihad model seperti itu. Mungkin anut ae kok. Ya anut Rondo Abuti yo oleh sebenarnya oleh. Sing ora oleh iku bodoh. Mergo nek anut iku wong iku wong alim kabeh. Nek bodoh ora cukup ilmune kok anut. Lah ini ma'ruf ya di madzhab ulama itu ma'ruf. Sehingga Imam Ghazali tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan PNS terus. Saali memang Ghazali ini nanti PNS. Tapi orang coba yang celana-celana nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah di Domia.
milik Nizamul Mulki. Itu Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al-Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, harus nganggo seragam kan terus esok-esok upacara sembrono pajak-pajak noah. Tapi tetap PNS dia kan dia digaji oleh negara. Nah terus kemudian begini, ini penting kalau terang karena ini tradisi ulama. Sampai kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda-beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungannya. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uzlah, pentingnya uzlah. Terus juga cerita afatul uzlah, LE uzlah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya wong nak nuruti nafsu gak kuat. Mereka mesti kan santri nak khusyuk mesti ra roh hak guru. Ora tahu salam tempel, ora tahu hormat. Angger sing salam tempel ora seneng ngaji, mau seneng ita itu derekno kiai. Ono yo repot ngel-ngel opo. Jajal ke kiai ning daerah-daerah sing seneng kiai. Bersing serang salam tempel seneng kita itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten ya ini kedangeten jenengan kudu teko acara nek mboten teko wah kiai jadi wajib-wajib lho. Salam tempel 1 juta wae ngatur-ngatur. Angger sing khusyuk. Cara kowe piye nggih derek tapi ora metu ngono ora gelo piye. Lane Mbah Mun nate wonten santrine sowan cerita. Yai masjid niku ngeten. Kowe dadi kiai pirang tahun jeng lebih 10 tahun. Kowe ora usah takok. Engko nak 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Nggih ya. Angger sing itikaf teng masjid terus jak urunan masjid mboten semangat ra tau urun. Ana sing ra tau nang masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Kadang fasik lomo saleh. Lah simpulane yo ora usah simpulno wong iku kersane pangeran. Wis ngono donya iku yo. Jajal saiki misale wong ra tau itikaf, dekne urun nang masjid semua ngrasa ra tau itikaf urun namno keramike itikaf. Sing ning masjid terus ora tau jarang urun dene. Malah kadang gremeng masjid bocor kok do meneng ae. Gremeng ya. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok. Iku wiridan model apa meneh. Artinya memang ning donya kudu siap kecewa ya ngono. Gede murid bodoh mangkel mergo bodoh. Kok anggere walim kok nyaingi kowe ngel-ngel wong. Tapi ora usah rasakno. Jajal kok. Mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai iku nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ngel urip. Lah soal kula tenange mulah mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab ikhlas lho. Roh donya iku tenange ngono. Jadi kayak benro. Walhasil akhirnya istihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Ma'mun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet, le ora iso. Bahasa Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mem domahmu ora ono mem kok mu. Mulane sampeyan ngaji kudus ku kasus. Tahlilan ku cara ora model wong Quran kan la ilaha. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah akhire cempreng la ilaha. Umat e ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iku yo ora ono niku. Sing ono lam la berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lah aku melok goblok kan akhirnya aku nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Wah wis kandha pangeran Gusti ini jelas wudu model goblok ya. Akhirnya aku aslinya yo ngerti nak lam fathah lah mem dhamma mu. Ayo jajal kan amune. Nabi sapa kan? Muhammad. Mem dhamma mu ya ora. Sing bener mu. Mem dhamma mu berarti
Muhammad. Aneh gak kan? Oh, cak kriting mesti muni mu. Kula nate polling, ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus. Tak takoki sing desa to. Piye mantep ora? Kurang mantep. Mesti perkara ndak. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan ndak. Piye makhraje lam fathah. Lah iku ora lam ya fathah. La mim dhammah mu alif fathah berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. Oh. Mau kunjung lagi Fuad. Allah. Tapi seru dia. Allah. Ya seru Allah lah. Ada serempet itu. Baru nanti di debat yang gifat. Yo kuat sing fanatik. Wong alim tapi rapati cocok be ilmu qiraah. Wis ra cocok. Wong iku salah orang wong alim tenan. Mbok dukung wong dekne ra seneng ilmu qiraah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem dalem tenan. Kon maca lasta alaihim bi musaitirin Muhammad tetep bisin. Karena di bahasa Arab di kamus itu ndak ada saytara bis. Sing manane saytara kekuasaan itu bisin. Karena bahasa Arab bisot itu tidak ada. Saytara yusaitiru. Saytara itu maknanya kekuasaan itu bisin. Lasta alaihim bimusaitir bimusallid. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai sot. Dan riwayat kita semuanya pakai sot. Riwayat kita loh, mesti kira atau Asim riwayat Hafiz. Tapi Imam Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab sot ora. Mulane ditulis sot kadang dikai sin, nak sing ditulis sin dikai sot. Jadi Imam Asim ki wong piye karepe. Jadi dia tahu betul misalnya gini, sama tak bedheki. Sing maknane jembara rezeki bahasa Arab apa? Bahasa to bisin kan. Ya besutu. Bisin. Saiki ana ayat wallahu yaqubitu wa tulisane sot tapi dikai sin. Imam Asim ngerti bahasa Arab sot itu maknane jembara ora ono. Tapi dia ada kerungu riwayat itu sot, akhirnya ditulis sot dikai dasin. Iya gitu. Akhirnya wow ya begitu, tulisannya bisot macamnya. Jadi orang mengalim sing maunya aku apa? Mesti nak milih sih saya tulis apa? Mereka nak bogol ini kamus, bak soto ora ono, bak soto ora ono, sing ono itu bak sinto. Wes ulama itu karena dia orang alim, pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya, saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Kalau ning pede. Wes mulane ndi pede ilmuku duwe kabeh, ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantese yo.